Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng Injang para siswa. Selamat pagi anak-anak. Bagaimana kabarnya? Bunda Iva berdoa semoga semuanya dalam keadaan sehat ya. Amin. Anak-anakku, walaupun kita belajar di rumah, tapi harus tetap semangat dan fokus. Oke? Hari ini kita berjumpa lagi dengan Bunda Iva dalam pelajaran Bahasa Jawa Pekan kedua. Sudah siap kan? Sudah semangat? Oh iya. Nah, anak-anakku, sebelum kita belajar, mari kita berdoa terlebih dahulu. Yang belum hafal, kita bersama-sama ya. Silahkan tirukan Bunda Iva. Setunggal kali tiga. Kangge purwakani sinau entitan meniko, monggo kita wiwiti kanthi andedonga. Dedonga kawiwitan sikap berdoa. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi shrahli sadri wa yassirli amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Amin. Cekap matur nuwun. Anak-anakku, semoga dengan kita berdoa tadi, ilmu yang akan kita pelajari pada hari ini mudah untuk kita serap. Oke? Amin. Nah, anak-anakku, dinten menika hari ini kita akan belajar tentang unggah-ungguh atau toto kromo. Siapa yang pernah belajar unggah-ungguh? Iya, unggah-ungguh itu adalah sopan santun ketika semisal kita berpamitan mau bersekolah atau kita berpamitan mau pergi. Kemudian dan tata cara sopan santun yang lain-lainnya masih banyak lagi. Nah, ananging akan tetapi sebelum kita memasuki materi, supaya lebih semangat, mari kita bernyanyi bersama-sama tentang tembang unggah-ungguh yuk. Ada yang sudah tahu tembang unggah-ungguh? Anak-anakku, ada yang sudah hafal? Yang belum hafal, mari kita bersama-sama tirukan Bunda Iva ya. Kemudian nanti Bunda Iva akan menjelaskan isi dari tembang unggah-ungguh itu. Nah, sudah siap? Setunggal kali tiga. Yen eso sugeng enjan, yen awan sugeng siang, yen sore sugeng sonten, yen bengi sugeng dalu, diparingi matur nuwun, ditimbali matur kula, yen liwat derek langkung, yen lepat nyuwun pangapunten. Nah, anak-anakku, makna dari tembang tadi, ucapan salam sugeng enjang, sugeng siang, itu merupakan uluk salam dalam bahasa Jawa yang artinya sugeng enjang, selamat pagi. Kemudian sugeng siang, selamat siang. Sugeng sonten adalah selamat sore. Kemudian salam yang diucapkan ketika waktu malam adalah sugeng dalu, selamat malam. Kemudian diparingi, ketika kita dikasih, maka kita harus bilang apa? Matur nuwun. Ya, matur nuwun adalah ucapan terima kasih. Kemudian ditimbali, matur kula. Ditimbali adalah ketika kita dipanggil, maka kita harus segera menjawab dengan saya, baik itu yang manggil ayah atau bundanya, kakeknya atau siapapun. Kemudian diparingi, ditimbali, yen liwat. Ketika kita lewat, melewati orang lain, maka kita harus berbilang atau mengucapkan derek langkung, permisi, seperti itu. Kemudian yen lepat nyuwun pangapunten. Ketika kita melakukan suatu kesalahan, jangan pernah malu atau jangan pernah takut untuk kita meminta maaf. Oke? Nah, itu tadi isi dari tembang unggah-ungguh. Anak-anakku, sudah paham kan makna dari tembang unggah-ungguh? Nah, selanjutnya mari kita simak materi tentang unggah-ungguh. Sinau unggah-ungguh basa Jawa dening Bunda Iva.
Para siswa, sinten ingkang sampun mangertos unggah-ungguh basa Jawa? Siapa yang sudah tahu unggah-ungguh dalam bahasa Jawa? Iya, jadi dalam bahasa Jawa itu ada kosakata ngoko dan kosakata kromo atau tembung ngoko dan tembung kromo. Mari kita simak penjelasan berikut ini. Kawruh basa Jawa. Kaping sepisan, basa mujudake sarana kanggo medharake gagasan utawi rasa pangrasaning manungsa. Bahasa merupakan sarana untuk menyampaikan gagasan atau rasa manusia. Para siswa kawruh basa Jawa kaping kalih, nalika medharake gagasan bisa kanthi pocapan, sarana tulisan, bisa uga sarana sasmita utawi isyarat, kang diarani basa lisan, basa tulis lan basa isyarat. Ketika mengungkapkan gagasan bisa dengan ucapan, tulisan, bisa juga dengan isyarat yang dinamakan bahasa lisan, bahasa tulis, dan bahasa isyarat. Kawruh basa Jawa kaping 3, anak-anakku, basa ingkang paling cetha lan gampang ditampa dening wong liya yaiku kanthi nggunakake basa lisan. Bahasa yang paling jelas dan mudah diterima oleh orang lain yaitu dengan menggunakan bahasa lisan. Cara ngginakake basa lisan. Ngginakake basa ingkang becik, menggunakan bahasa yang baik. Kaping kalih basa lisan ngginakake tetembungan lan ukara kang genep, menggunakan kata-kata dan kalimat yang lengkap. Salajengipun ngetrepake ukara kang cocok kalian sinten anggenipun guneman, menyesuaikan kalimat dengan siapa kita berbicara. Kita melihat suasana, empan papan, bagaimana tempat itu kita berada, seperti itu. Nah, para siswa diemut-emut, tembung artinya kata dan ukara artinya kalimat. Oke. Ancas unggah-ungguh ngendika. Tujuan unggah-ungguh dalam berbicara. Kaping sepisan, kangge ngajeni lan ngormati tiyang sanes untuk menghormati dan menghargai orang lain. Kaping kalih, kangge ngetrapake subasita rikala sesrawungan untuk menyesuaikan sopan santun saat kita bersosialisasi. Kaping 3, kangge ngetrepake swasana lan kahanan untuk menyesuaikan suasana dan keadaan ketika kita berbicara. Nah, para siswa, monggo keaturan mirsani gambar rumiyin. Unggah-ungguh basa menika kaperang dadi kalih, terbagi menjadi 2, basa Jawa ngoko lan basa Jawa kromo. Jadi dalam bahasa Jawa itu ada bahasa Jawa ngoko dan bahasa Jawa ragam kromo. Basa Jawa ngoko menika tasih dibagi melih dados basa Jawa ngoko lugu lan basa Jawa ngoko alus. Lajeng basa kromo menika wonten basa kromo lugu lan basa kromo alus. Nah, anak-anakku, menika pangertosan basa Jawa ngoko lugu. Basa ngoko lugu yaiku tembung kang digunakake ngoko kabeh. Bahasa ngoko lugu yaitu kata yang digunakan dalam percakapan itu ngoko semuanya. Para siswa, kapan nggih kita ngagem basa Jawa ngoko lugu? Kapan kita menggunakan bahasa Jawa ngoko? Nah, anak-anakku, basa Jawa ngoko lugu ini digunakan saat kita berbicara sepisan marang konco kan wis akrab, kepada teman yang sudah akrab. Kaping kalih digunakaken wong tua marang anake, percakapan orang tua kepada anaknya. Kaping 3, guru marang murid, guru kepada murid. Tuladha ukara ngoko lugu. Monggo artinipun diwaos piyambak nggih. Sin, aku sesuk mulih saka Gampeng ya. Kaping kalih, Wanda celatu marang Yanti. Mulih menika artinya pulang, celatu artinya berbicara. Kaping kalih, ragam basa Jawa ngoko alus. Basa ngoko alus yaiku tembung kang digunakake ngoko dicampur kromo alus. Jadi bahasa ngoko alus yaitu kata yang digunakannya saat berbicara itu kata ngoko yang dicampur dengan kromo. Anak-anakku, kapan to nggih ngagem basa Jawa ngoko alus? Nah, ngagem basa Jawa ngoko alus nalika pas rawungan wong dewasa utawa wong tua kang wis akrab.
saat percakapan orang tua dan orang dewasa yang sudah akrab. Kaping kalih wong tua marang wong dewasa kang pangkate luwih dhuwur. Ketika pembicaraan orang tua kepada orang dewasa yang pangkatnya lebih tuladhanipun contohnya, panjenengan mau ngasto ing kelas piro, Pak? Lajeng sampean mau bengi sida mirsani wayang, Bu? Ngasto artinya mengajar, mirsani artinya melihat. Nah, ingkang salajengipun inggih menika basa krama. Basa krama inggih menika tetembungan kanthi ngginakaken tembung krama. Basa krama yaitu perkataan yang menggunakan kosakata krama, kosakata yang lebih sopan. Kapan to nggih basa krama menika diginakaken? Basa krama ini digunakan ketika percakapan bocah marang wong tua, anak kepada orang tuanya. Lajeng, ketika percakapan sepadane kanggo ngurmati utawi saat khotbah, pidato lan sapanunggalanipun, atau saat pembicaraan sahabat yang sepantaran yang usianya sama tapi untuk menghormati, kemudian saat khutbah, pidato, dan lain sebagainya. Tulodo ukara krama sepisan kula wau tumbas buku, kaping kalih kula tilem sabibaripun sinau, kaping 3 sampeyan wau beto menapa di basa krama alus. Basa krama alus inggih menika tetembungan kanthi ngginakaken tembung krama utawi krama inggil. Basa krama alus yaitu perkataan yang menggunakan kosakata krama atau krama inggil. Anak-anakku, kapan to nggih basa krama alus menika dipun ginakaken? Nah, basa krama alus digunakan saat pembicaraan anak marang wong tua, anak kepada orang tua, kemudian murid marang guru, murid kepada gurunya, kemudian wong kang durung tepang, saat ada orang yang belum saling mengenal. Tuladha ukara krama alus. Sepisan, Ibu nembe siram. Kaping kalih nyuwun pangapunten, asmanipun Bapak sinten? Mohon maaf, nama Bapak siapa? Kaping 3, Bapak tindak kantor nitih sepeda. Bapak berangkat ke kantor naik sepeda. Para siswa, menika wonten tulodo video pawican tenan atau contoh percakapan dalam bahasa ngoko dan kromo ketika seorang anak bicara dengan ibunya. Kemudian ada bahasa kromo dan kromo ketika seorang yang sudah dewasa berbicara dengan sepantarannya atau seumuran untuk saling menghormati. Ibu kondor saking pundi? Ibu mulai sekolah omahe simbahmu, Nak. Nyuwun pangapunten, panjenengan ngasta wonten pundi nggih, Bu? Kula ngasta wonten sekolah Sladen. Oh nggih, matur nuwun. Sami-sami. Nah, para siswa, kados pundi sampun gadah bayangan to nggih bab unggah-ungguh basa Jawa? Sudah mempunyai bayangan kan tentang perbedaan penggunaan bahasa Jawa. Jadi, kalau bahasa ngoko itu digunakan kepada teman yang sepantaran atau yang sudah akrab. Kemudian kalau basa krama itu digunakan saat kita berbicara kepada orang yang lebih tua atau orang yang kita hormati. Seperti itu. Anak-anakku, para siswa, kangge gladen, monggo keaturan maos buku paket Kartika Basa Kaca sekawan dumugi gangsal. Lajeng dipun kirim wonten e-learning nggih. Anak-anak silakan untuk latihan membaca di buku paket halaman 4-5. Kemudian direkam suaranya ya. Setelah itu hasil rekamannya diunggah di website e-learning. Semangat anak-anakku, matur nuwun. Diteladan semua anak hebat. Anak-anakku, menika wau kangge materi bahasa Jawa hari ini. Jangan lupa latihannya segera dikerjakan nggih, enggal dipun garap, lajeng dipun kirim wonten website e-learning. Mangke Bunda Eva tunggu nggih. Oke. Nah, monggo pembelajaran ing dinten menika kita tutup kanthi waosan tahmid. Setunggal kalih 3. Alhamdulillahirabbil alamin.
Cekap matur nuwun. Semoga apa yang kita pelajari pada hari ini bermanfaat dan semuanya paham nggih? Amin. Menawi kathah lepatipun saking Bunda Iva, Bunda nyuwun pangapunten. Semangat kangge nggarap, semua anak diteladan hebat. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.